Verbs. First of all, tell me what is the meaning of verb? Verbs කියන්නේ මොනවාද? An action. An action. Give me some examples. Examples කියන්න. Run. Run, Fly, jump, jump, Swim, swim. Ah, okay. It has an action නේ. Run කිව්වම අපි දුවලා පෙන්නනවා. Eat කිව්වම කාලා පෙන්නනවා. An action. So, adverb, adverb, verb එකට add වෙනවා. එහෙනම් adverb එකක් කියන්නේ මොකද්ද? Adverb එකක්. Describing what? නාම විශේෂණ. Verb. Describing verb. A verb. ආ එතකොට he runs. He runs කිව්වොත් ඔහු දුවනවා. ඔහු දුවන්නේ කොහොමද? Fast. Fast. තව? Slowly. Slowly. තව? Quickly. ආ ඔහු දුවනවා තමයි. කොහොමද දුවන්නේ? හිමින්, හයියෙන්, ඉක්මනින්, ලස්සනට නේද? ආ The bird flies. The bird flies. කුරුල්ලා පියාඹනවා. කොහොමද පියාඹන්නේ? Slowly. Slowly. Beautifully. Beautifully. Those are called adverbs. Those are called what? Adverbs. How to make an adverb? Adverb එකක් හැදෙන්නේ කොහොමද? ඔයාලට හිතෙන විදියට beautiful, beautifully. කොහොමද ඒ? Beautifully means adverb එකක්. Beautiful එකට ly එකක් එක්කහු වෙලා තමයි beautifully වෙලා තියෙන්නේ නේද? ඒ කියන්නේ adjective එකකට ly එක්කහු වෙලා adverb එකක් හැදෙනවා. දැන් ටීචර් කියනවා සමහර වචන ටිකක් adjective ටිකක් ඔයා මට adverb එක කියන්න. Kind, Kindly. Beautiful, Beautifully. Brave, Bravely. Slow, Slowly. Very. Now you have an idea about adverbs also. Let's meet with my another video. Bye bye.